أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndilandire niso chigawo sochina cha phunziro lathu limeneli la aqida, ndipo apa tikupitiriza pamene tinasiyira mu audio inaija. Apa tikuyamba phata loyamba limene ndi kumudziwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tisayiwale kuti tikuphunzira mapata atatu amene msilamu akuyenera kuwadziwa. Ndiye pakali pano tikulowa mu phata loyamba, kumudziwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye tiyerekeze kuti wina wake wakumfunsani kuti mbuye wanu inuyo ndi ndani, kapena kuti mulungu wanu ndi ndani. Inu muyankha kuti mbuye wanga ndi Allah, mulungu subhanahu wa ta'ala mmodzi yekha, yemwe amandilera, anandilenga, amandilera, komanso amalera, kapena kuti amayang'anira zolengedwa zonse kuzera mu mtendere wake ndi chifundo chake. Iye ndi yemwe ndimampembedza, ndipo ndilibe opembedzedwa wina mwachoonadi posakhala iye. Mbuye wanga ndi Allah, yemwe anandilenga, amandilera, komanso amalera zolengedwa zonse kuzera mu mtendere wake. Iye ndi yemwe ndimampembedza, ndipo ndilibe opembedzedwa wina mwachoonadi posakhala iye subhanahu wa ta'ala. Ameneyo ndiye mbuye wathu. Akonzanso kufunsani kuti zimenezi mukuzitenga kuti. Allah subhanahu wa ta'ala akunena mu Qur'ani surati al-Fatiha aya namba 2 kuti Bismillahir Rahmanir Rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Umboni wake ndio umenewo, kutamandidwa konse ndi kwa Allah, mbuye wa zolengedwa zonse, mbuye wa zolengedwa zonse. Ndiye china chilichonse kupatula Allah subhanahu wa ta'ala ndi cholengedwa, ndipo ine ndili mugulu la zolengedwazo, inu muli mugulu la zolengedwa, ife tonse tili mugulu la zolengedwa za Allah tabaraka wa ta'ala, kupatula iye mwini sanalengedwe. Ndipo ngati mungafunsidwe kuti nanga yemwe sali cholengedwayo munamudziwa bwanji kuti ameneyo ndiye ndi mbuye wanu? Zinakhala bwanji kuti mumudziwe kuti ameneyo ndi mbuye wanu? Basi kuyankha kwake ndi mumuzaona kuti tinamudziwa kuzera mu zizindikiro zake zosonyeza kuti iyeyo alipo, komanso kuzera mu zolengedwa zake zimene iyeyo analenga, chifukwa palibe wina aliyense amene analenga kupatula iyeyo. Ndipo mu zizindikiro zake ndi monga usiku ndi usana. Ndi ndani amene amasintha usiku kukhala usana, usana kukhala usiku? Komanso dzuwa ndi mwezi. Kodi ndi ndani amene amayendesa dzuwa kuchokera kumamawa kukafika kumadzulo? Nanga mwezi ndi ndani amene amauyendesa? Muzolengedwa zake, zizindikiro za Allah subhanahu wa ta'ala kuchokera muzolengedwa zake ndi monga mitambo 7. Analenga mitambo 7, anayika kumwamba popanda chochingira china chilichonse kuti isagwe. Ndipo zonse zomwe zikupezeka mmenemo Allah subhanahu wa ta'ala anazilenga iyeyo. Zonse zomwe zikuchokera zikupezeka ku mitambo 7 zimenezi anazilenga Allah subhanahu wa ta'ala. Komanso nthaka 7 ndi zonse zomwe zikupezeka mmenemo, komanso zonse zomwe zikupezeka pakati pa nthaka ndi mitambo. Umboni wake tuwa zimenezi Allah subhanahu wa ta'ala akunena mu surati Ghafir aya 57, akunena kuti a'udhu billahi minash shaitani rajim la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Ndithu kulenga kwa thambo ndi nthaka mkwakukulu kuposa kulenga kwa anthu. Komanso tu akunena mu surati Fussilat aya 37 mena akunena kuti a'udhu billahi minash shaitani rajim ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. Ndipo zina mwazisonyezo zake ndi usiku ndi usana, usana zuwa ndi mwezi. Ndi usiku, usana, zuwa ndi mwezi
ndipo musalambire dzuwa ngakhale mwezi, koma lambirani Allah mmodzi yekha amene adazilenga ngati inu mumpembedza muona. Tipeza kuti anthu ena adakapembedzabe dzuwa, anthu ena adakapembedza nyenyezi, ena amapembedza mwezi. Allah subhanahu wa ta'ala akuwauza anthu okhulupirira kuti mwezi, dzuwa, usiku, usana, mitambo, nthaka, zonsezo ndi zizindikiro za Allah subhanahu wa ta'ala za kusonyeza ukulu wake wa kudziwa kulenga. Komanso zonsezo ndi zolengedwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho inuyo musazione kuopya kapena kulemekezeka kwina kulikonse, muganizire za kulemekezeka kwa amene anazipanga kuti zizioneka mmene inuyo mukuzioneramo. Komanso amene anazipanga kuti zikuthandizani inuyo, mumuganizire ameneyo ndipo mumupembedze, chifukwa china chilichonse cholengedwacho chimampembedza Allah subhanahu wa ta'ala. Dzuwa limampembedza Allah subhanahu wa ta'ala. China chilichonse, ndiye inu musachipembedze chinthu chimene chikupembedzanso, mumpembedze amene china chilichonse chikumupembedza. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye opembedzedwayo, palibenso wina ayi. Umboni wake wa mawu amenewa ndi kuchokera pa surati al-Baqara aya 21 mpaka 22, pamene Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti a'udhu billahi minash shaitani rrajim ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala akunena mu Qur'ani yake yolemekezeka mu surati al-Baqara aya 21-22 kuti inu anthu pembedzani mbuye wanu yemwe adakulengani inu ndi omwe adalipo kale kuti muzichinjirize ku chilango cha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala amene tikuti mumpembedzeyo ndi yemwe adakupangirani nthaka kukhala ngati mphasa ndi thambo kukhala ngati denga, ndipo adatsitsa madzi kuchokera ku mitambo natulutsa ndi madziwo zipaso zosiyanasiyana kuti chikhale chakudya chanu. Choncho Allah subhanahu wa ta'ala musampangire anzake inu mukudziwa kuti zimenezi ndi zoletsedwa. Musampangire anzake kuti akhale othandizana naye. Ibn Kathir rahimahullahu tabaraka wa ta'ala amene ali opanga tafsir Qur'ani yolemekezeka ananena kuti olenga zinthu zonsezi ndi yemwe ali oyenera kumupembedza. Mitundu ya ibada kapena kuti mapemphero amene Allah subhanahu wa ta'ala analamula monga al-Islam, kugonjera mu chifuniro cha Allah subhanahu wa ta'ala, komanso al-iman, chikhulupiriro, al-ihsan, kuchita zabwino, monga kupanga dua, kumpempha Allah subhanahu wa ta'ala, kuopa, kukhala ndi chiyembekezo mwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuyezamira mwa iye, kukhala ndi khumbo mwa Allah, kukhala ndi mantha, kupereka mantha onse kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuziyandikisa kwa Allah tabaraka wa ta'ala, kupempha chithandizo cha nthawi zonse kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuzichinjiriza ndi Allah kuchokera kuzoyipa, kupempha chithandizo cha nthawi yomweyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuzinga, kupereka lonjezo ndi zina zambiri zomwe ndi mapemphero omwe Allah subhanahu wa ta'ala. Zonsezi izi ndi zomuchitira Allah tabaraka wa ta'ala yekha basi, palibenso wina amene akuyenera kuchitiridwa zonsezi. Zimenezitu akakufunsani maumboni ake osonyeza kuti ndi ibada ndi mapemphero, muwauze kuti umboni wa zimenezi ndi mawu omwe Allah subhanahu wa ta'ala akunena mu surati al-Jinni aya 18 imene tango iwerenga posachedwa paija. Aonena a'udhu billahi minash shaitani rajim wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Nditu mizikiti ndi ya Allah subhanahu wa ta'ala, choncho musapembeze wina aliyense pamodzi ndi Allahu tabaraka wa ta'ala. Zonse zimene inu mukuchita zabwino zomusangalasa wina wake zikhale zomusangalasa Allah subhanahu wa ta'ala, zisamusangalase munthu ayi. Zimusangalasa munthu ngati munthuyo ngati zinthu zamusangalasa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye
yemwe angachitire wina chilichonse chomwe choyenera kumuchitira Allah subhanahu wa ta'ala yekha, ameneyo ndi mushriki komanso kafiri, osakaniza mapemphero ake, kusakaniza zina ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala, komanso ndi okanira umozi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Izitu Allah subhanahu wa ta'ala akunena mu surati al-Mu'minun aya 117, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. Ndipo amene apembedze mulungu wina pomphatikiza ndi Allah weniweni uyu, chikhalirecho iye alibe umboni pa zimenezo, basi chiwerengero chake chili kwa mbuye wake, ndithu osakhulupirira sangapambane. Mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anati, dua kapena kuti kupempha ndi ibada, pemphero. Izi zikuchokera mawu Allah subhanahu wa ta'ala onena kuti, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ndipo mbuye wanu wanena, ndipempheni ndikuyankhani, koma amene akuzikweza ndi mapemphero anga posiya kundipembedza adzalowa ku jahannama ali woyaruka. Ndikafika pamenepo ndikusiyeni m'manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala kufikira phunziro lina mawa insha Allah, pamene tizapitirize kupereka maumboni a zinthu zija zimene tazitchula zija kuti munthu wina aliyense akuyenera kukhala nazo monga njira zopangira ibada kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Zinthu zake ndi monga kumuopa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso kukhala ndi chiyembekezo mwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuyezamira mwa Allah subhanahu wa ta'ala, kukhala ndi khumbo komanso kumuopa Allah subhanahu wa ta'ala, kutembenukira kwa iye Allah subhanahu wa ta'ala, kupempha chithandizo, kuzichinjiriza kuchokera kwa shaitani komanso zoyipa zina zonse, kupempha chithandizo komanso kuzinga ndi zina zonse monga kulonjeza, kupanga nadhiri. Zonsezi izi maumboni ake ndithu alipo, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala wasimikiza mu Qur'ani yake yolemekezeka. Insha Allah lesson imene ikubwerayo tipitiriza kuchokera pamenepo. Ndikusiyeni manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala ndi chitetezo chake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.